Salut, salut. Alors, si tu aimes l'histoire de rois, de reines, la France, l'Espagne, l'Algérie, le Maghreb et le monde, et l'histoire, et l'humanité, alors tu es au bon endroit, tu es sur TPMH. Touche pas à mon histoire, touche pas à mon humanité. Ça commence tout de suite avec l'ombre d'Almaïd, reine de Grenade, au roi. Monarque digne d'envie, l'honneur de ta nation, ma première passion, dure encore après la vie. Le bruit de ton carrousel, dans le silence éternel, a retenti chez les ombres. Et par un juste devoir, il a quitté nos palais sombres, pour le plaisir de le voir. Louis, tu sais que les morts sont des maîtres excellents, de ces spectacles galants que la France estime encore, qu'ils sont les premiers auteurs, qu'ils sont les seuls inventeurs de ta noble mascarade. Et ce qu'elle a de beau, Paris le tient de grenade. Malgré l'oubli du tombeau, la place de Vivaramble, brave, grand et jeune roi, n'eut pourtant rien tel que toi. Puis, que rien ne te ressemble, si l'on t'eût vu parmi nous. Ponce de Léon jaloux eut en son humeur chagrine, et par divers démêlés, le héros et l'héroïne se fussent bien querellés. Oui, dans le cœur d'Almaïd, je le dis en rougissant, l'ont tu vu le plus puissant, illustre et vaillant Alcide, oui, dans ce cœur enflammé, prince aimable autant qu'aimé, l'amour faisant son entrée, l'on eût vu, sans se flatter, plus de feu qu'entaluré. Tu n'en as fait éclater, cet air digne de l'Empire, ce port si noble et si haut, ce visage sans défaut, pour qui plus d'un cœur soupire. La douceur et la fierté dont se fait la majesté, par qui le respect doit naître, ta voix, ton sens, tes propos, font que tu parais le maître et le héros des héros. Tel était le brave Achille, ce fier et jeune lion, qui, dans les murs d'Ilion, fit trembler toute une ville. Tel au milieu des hasards, le plus vaillant des Césars, faisait voir sa bonne mine. Tel brillant d'acier et d'or, avec sa javeline. Alexandre fut encore. Oh, qu'à l'ombre de tes palmes, ses yeux sont plaisants à voir. Après que, par ton pouvoir, les flots ont paru si calmes, qu'il fait beau voir tes guerriers sous des forêts de lauriers, être à l'abri du tonnerre et dans un champ spacieux d'une image de la guerre, charmer la terre et les cieux. Enchaîne donc la victoire, après avoir fait la paix. Je t'offre pour Théophée celui qui fait mon histoire. De tes exploits grands et beaux, il te fera des tableaux qui passeront toutes choses. Ils charmeront l'univers, mais écoute un peu sa prose, après avoir vu ses vers. Malgré les grâces infuses, qui sur toi tombe des cieux, ô monarque glorieux,
Les rois ont besoin des muses. La couronne de laurier que porte un fameux guerrier ne se trouve qu'au Parnasse. Leur main seule y peut cueillir, pour une si noble audace, ceux qu'on ne voit point vieillir. Par tes palais magnifiques, loin dans la postérité, l'on saura la vérité. De tes dépenses publiques, tes superbes bâtiments, fermes sur leurs fondements, résisteront aux années. Ils feront voir aux neveux 2000 tours couronnées. Tes villes, si tu le veux. Ton Louvre, si beau, si rare, ce grand chef-d'œuvre de l'art, arrêtera le regard, et du grec et du barbare. 1000 siècles à venir garderont le souvenir de son fondateur auguste, et 1000 diront encore le fils de Louis le Juste l'acheva de marbre et d'or. Mais triste métamorphose, tout cela trébuchera, tout cela s'effacera. Par l'inconstance des choses, le temps, ce grand destructeur, en fera voir la hauteur, au-dessous des moindres herbes, faisant tomber sans marteau, fronton, les frises superbes, colonnes et chapiteaux. Par les ruines de Rome, vois tout ce que peut le temps, ces théâtres éclatants, ces arcs au-dessus de l'homme, ces riches d'hommes courbés, dans les vastes corps tombés, étonnent une âme fière. Ces bains, ces temples, ces dieux, tout cela n'est que poussière. Il n'apparaît plus aux yeux. Les deux Thébès, si fameuses, et la superbe Memphis, dont le ciel vit les défis, n'ont pas été plus heureuses. Sparte, dont la majesté, pleine de sévérité, ne souffrait rien de profane. Corinthe, Mycène, Argos, Persépolis, et que Batane ne sont plus que de grands mots. Athènes, oui, même Athènes. La noble mère des arts a vu tomber ses remparts, enterrés sous des arènes. En vain, tous les curieux, dans ces beaux et tristes lieux, cherchent le port de Pirée. En vain, ils perdent leurs pas aux grandeurs mal assurées. Car il fut, mais il n'est pas. De ces hautes pyramides, qui sont les tombeaux des rois, que l'Égypte eut autrefois, tombent les sommets humides. Carthage ne se voit plus, et par des pas superflus, c'est en vain qu'on cherche Troie. Ô grand roi, pense-y bien, le temps en a fait sa proie, et tout cela n'est plus rien. Demande à tant de provinces qui reconnaissent ta loi, en l'état où je les vois, le nom de leur premier prince.
les ténèbres des saisons en ont caché les maisons, comme obscurci la mémoire. Et par cette obscurité, il n'aurait pas moins de gloire s'il n'avait jamais été. Enfin, Louis, sans Homère, Achille ne serait pas, souffrant un second trépas, malgré les pleurs de sa mère. Ce n'est que par les beaux vers qu'un héros dans l'univers rend cette gloire immortelle. Aime-les donc chèrement, si tu la veux avoir telle. On ne l'a point autrement. Quand ta valeur, 100 secondes, après 100 et 100 combats, aurait mis l'orgueil à bas de tous les princes du monde. Quand tes pieds seraient placés sur 100 trônes renversés par les mains de la victoire, te le dirais-je, grand roi, sans les vers et sans l'histoire, ton nom mourrait avec toi. Protège donc ces grands hommes qui feront revivre les rois. Tu peux en avoir le choix. Dans l'heureux siècle où nous sommes, c'est dans leurs divins travaux que, sur tes nobles rivaux, l'on te verra à l'avantage, et que même après la paix, la Seine vaincra le Tage, et le vaincra pour jamais.